Association. Rafa Garo. Ia white mebo gangiparangde uan Salmari. Dakeming yellow mebo gangiparangde uan A·chichong. Pictures ka·engjok bisongba kal·na. Bhara nanggen, bhara. Skanggipa dake pilak kalako nina re·bagipa angni ma·gipa, pagiparang, angni jongagrirang, degiparang, pilakkon anga ia playground-ona na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi kusi ong·e rimchaksoa. Uandake anga dolgni team-rangnaba namaskaniko on·a, team gninan all the best. Uandake tarake kamko ka·na gita anga sikenga, uni gimin an·chingni District Sports Officer iano donga. Bini namgipa message-rangko an·ching ra·rikna, mikkangchi maidake ja·ku dina nanga, iarangni gimin bia an·chingna nambee aro tale agananggen ine anga kusi ong·a. Madamna da·o somaiko on·enga. Dingtangmancha salni bako anga pilakkon mitela. Anga dingtangmancha mitelna sika, an·chingni manderangko man·na krabegipa an·chingni MLA. Bia iako gisik nange songni nokni development-ni gimin dal·bee kamko ka·aha. Anga iana dingtangmancha an·chingni MLA-ko mitela. Maina ia dal·gipa kamko matchotatani ramram katta ong·ja. Aro ia team-rangko indake kal·dile bi·sarangko development-ona ra·bana ba jeko manage ka·enga, iana anga dingtangmancha songni nokni dakchakgiparangkobara tangka paisa on·enggipa an·chingni MLA-koba mitelenga. An·ching iano football kal·engon, football-san kal·aiani ong·ja, development-ko dakanio an·chingni jongdrang nodrangna namgipa skianiko kal·aniko aro namgipa dakbewalrangko dakdilna nanga, jeko aganade discipline ine agana. An·ching haiarangkosan kal·ataigija songni nokni bi·sarangko namatchongmotna nanga. An·ching haiarangko ra·bagenchim ong·ode kal·giparangni kal·ako ga·suako nina man·aba donga. Indiba an·chingni songni nokni bi·sarang basakon dakgipa chance-ko man·e jinmani mikkango kal·aniko, dakmesokaniko, ba an·tangtangni changa sapaniko maidake mesokna man·gen. Uni gimin anga dingtangmancha iako kal·enggipa pilakkon mitela. Da·o haiar ong·genchim ong·ode an·chingara niode bilongen ga·sugenchim, indiba an·chingni songo noko dakna nangenggipa chance-rangkode man·rikpaja. Uni gimin anga dingtangmancha iako arrange ka·enggipa pilakkon anga dingtangmancha mitela. Ia salo an·chingni dal·begipa final-ko an·chingni mikkango donenggipa dal·dalgipa trophy donga. Iani gimin an·ching kal·aiasan ong·gija an·chingni namnamgipa dakmesokanio an·chingni discipline-rangko an·ching dakna nangchongmota. An·ching nigenchim ong·ode an·chingni Garo Hills-o bi·sarang mandeni height ong·genchim ong·o, mandeni technique ong·genchim ong·o, naturally bilongen namachim. Indiba an·chingo maia mingsa dal·begipa aratani, ia dingtangmancha aratanian an·chingko nosto ka·enga. Jekon aganode an·ching playground namnama donga, pangnan playground-rangara kalisa ong·e donggen, bangbangsa ong·e donggen. Jekon aganode Khasi Hills-ona buringchiba re·angbo buringo chonbegipa ground-o mangba bisongde sakdok saksni kal·eba salanti dake kal·eba an·tangtangko development-kode dakenga. Indiba an·chingo area gimikon noksik nokbak gimikon playground-de dongchongmota. Natural ground-an dakpile silsila ground-rang donga, indiba kal·giparangde dongrongbreja. Kal·giparangba jekai an·ching jensalo tournament ong·na siaho ong·kate kal·aia ong·chongmotja. Kal·gipa mandede gisik nange dakna nanggen. Kingkot dakgenchim ong·ode an·chingba kosakona dona man·gen. Je dake gisik nange dakgenchim, gisik nange pringoni na·song practically na·songni fitness-na dakna nanggen, attamo na·songni technically na·songni football kal·aniko dakna nanggen, pringo fitness-nade na·song long distance running-rangko dakna nangchongmota. Ong·kat mangmange kal·genchim ong·ode ninaba nidika. Je dakode an·ching bilakanirang dongja, an·chingo fitness-rangba dongja. Uni gimin an·ching pangnan pringode katna nanga, kal·gipa mandede gisik nangna nanga. Jekoba mingsa dakbo an·ching poraijagenchim ong·o football kal·genchim ong·oba lakh crore manderang tangkarangko man·enga. Uni gimin ia kal·anikode na·song watna nangchongmotja. Anga da·o department-o kam ka·enga indiba anga chonaonin kal·a. Anga me·asa bi·sarang pangnan ground-o football kal·ronga. Anga me·chik ong·ode, ua time-rangode chinga me·chikrang dakpile chingko development-na kal·atanirangba competition-rang dongjachim. Indiba automatically angni gisiko kal·na skani gimin anga ground-o pangnan ong·kate ong·kate football-rangko kal·a. Chingni time-rango jekai anga high jump-o, athletics kal·oba high jump-o best ong·pachim, indiba chinga technically chingna Dunlop-rangko department-rangba, sports department-rangba, darangba, ua time-rango chingna materials-rangko ra·e on·ja. Anga Bengaluru-rangchi tournament-rangko kal·na re·angachim, indiba chingna uno spikes-ni agana jekon ja·pao bu·su donggipa katgenchim ong·ode ta·rake uara katatna mandeko support ka·gipa ian dake materials-rangko man·ja. Indiba da·ode sports department-an district bang·bate kulienga, da·o 11 district donga, uni gisepon 11 district-oni bi·sarangna, chonchongipa bi·sarangna nama development-ko dakchongmotenga ine agana man·gen. Chingni time-ode chinga boots-koba an·tangtangsa brena nanggen, bregenchim ong·oba ua tangka paisa chinga dongja. Chingni football kal·enggipa ball-rangara bilsi 3 bilsi 4 sikchip chipemingkon kogen, uko kal·gen. Indiba na·songa department ba MLA-rang dake na·songni gisik nange kam ka·e on·enga. Indiba da·o an·chingni MLA-rang dake kam ka·e on·genchim ong·oba, an·chingna government-rang dakgenchim ong·oba, maming saloba manderangni gong·e kam ka·aniko anga nikrongbreja, uni gimin anga mingsa iani giminde duk man·a. Krenge dakgenchim ong·ode A·chikrang maming saloba ki·sangchi dongchongmotjawachim. Krenge dakgenchim ong·ode an·ching mikkangona sokgenchim. Technically na·songna support-ba sokbagenchim. An·ching Shillongo competition-rangoba select ka·ako man·genchim. Jekai Lajong na·songko select ka·genchim ong·o an·chingni fitness-an dongjani gimin an·chingko technically namgenchim ong·o pangnan an·chingko object ka·na nanga, gaka reject ka·na nanga gakenga. Uni gimin anga bang·gija an·chingni bi·sarangko anga songni nokni manderangko anga aganatenga, bi·sarangko taribo. Chonchongipa bi·sarangni under 12-oni an·ching kal·dina nanga. Da·o anga under 12-ni bi·sarangko ino kal·dilengon, bi·sarang ong·katjani gimin anga ino dakdilenggipako anga pangnan bisongko on·chia pressure on·engachim. Iako songba nokma on·tisa nirokna nanga, gaka an·tangtangni bi·sako ground-ona watatbo. An·ching poraigenchim ong·ode, engineer poraigenchim ong·oba, doctor poraigenchim ong·oba job-rang man·ja. Indiba football kal·genchim ong·ode an·ching easily an·ching job-rangko man·enga, tangka paisako earn ka·na man·enga. Ia mingsa nambatgipa an·chingna chance donga sports kal·anioba. Sports kal·ako maming saloba easy ong·e ra·nabe, gisik nange dakbora an·chingni namgnina, songni nokni namgnina, an·chingni Garo Hills-ni bimungko ra·bana gita dakchina gita anga ia Right winger aro defender ball-na sekseke, defender-rangko klaisai galatna gita chance-ko man·enga. Ai, ai, easy ong·e tinama dakasa. Ball Atochongni a·jao, Salmarini midfielder-ni jao ball ong·enga. Uandake left winger-ni biap gita ball-ko ra·chepangna joton ka·engachim, indiba defender-rangko bairachina clear ka·e galatna gita chance-ko man·a. Throw in. Salmari. Ball-ko namprete cross ka·ataha, indiba goliba uko namprete rimdisoskana gita chance-ko man·aha. Uandake an·tangtangni mandeko niame ball-ko namprete teng·anata striker-ni biapona. Ball-ko namprete aro chioprete Salmarini defender clear ka·e galata. Uandake Salmarini right winger-ni biap gita ball-ko ra·chepangna joton ka·enga, namgipa chance-ko man·a. Neo ball-ko control ka·na man·jaha, ball joljol bairachina. Goal kick. Atochong FC. Ball, no, Salmarini a·jao. Indiba sorkar defender-rang clear ka·e galatna gita chance-ko man·aha. Uandake Salmari left winger-ni biapanta bolko ra·angna jotton ka·engmitingon foul ong·aha, free kick chance-ko man·aha. Number 3. Free kick-ko ka·nasienga. Nambete ka·ata, itik namgipa chance-ko man·ahachim. Indiba sko nangjaha, goliko namprete rikna gita chance-ko man·aha. Kal·anirang apsan gri ong·enga. Namgipa chance-ko man·aia Salmari ski ka·dapna gita. Ka·dapahachim indiba golni barang ga·a gitasa goal kick achachong. Ball throw in achachong. Number 17.